Hello students, today we are going to discuss about the chapter cardiovascular agents. Cardiovascular agents क्या होते हैं जो mainly used for the treatment of cardiac disorders like arrhythmia, hypertensions, etc. Cardiovascular agents include different types of drugs that have an action on the heart or other part of vascular system. They have ability to alter the cardiovascular functions. So different drugs which are used as a cardiovascular agents like cardiac glycoside, for example digitalis, antiarrhythmic drug like quinidine which regulate the irregular beating of heart, जो इरेगुलर हार्ट बीट को ट्रीट करने के लिए रेगुलेट करने के लिए यूज़ होती हैं. दीज आर एंटीरिथमिक ड्रग्स. नेक्स्ट एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स विच रेगुलेट द ब्लड प्रेशर्स. सो दीज आर नोन एज एंटी हाइपरटेंसिव एजेंट्स. वेजोडाइलेटर विच रिलैक्स बोथ कोरोनरी और पेरिफेरल वेजोडाइलेटर एक्शंस. और लिपिड लोअरिंग एजेंट्स जो कोलेस्ट्रॉल लेवल को रिड्यूस करते हैं. और डायूरेटिक्स और एंटीकोआगुलेंट्स mainly useful in the treatment of cardiac disease. First one is cardiotonic agents. Cardiotonic agents which stimulate the cardiac muscles, having stimulate action on cardiac muscles, increase force of contraction of heart without increasing its oxygen uptake. Force of contraction को बढ़ाते हैं और mainly use होते हैं in congestive heart failure. So that can cause nausea, vomiting, fatigue and other neuralgic pain. First one is cardiotonic drug digitalis. Digitalis crude drugs mainly used as a cardiotonic, mainly obtained from the leaves of digitalis purpura, belongs to family Saccharophilraceae. That has slight odor or bitter taste. Prepared digitalis care that is reduced to a moderately coarse powders that contain more than 10 units per gram. So suitably dilute by mixing with exhausted myrrh, also obtained by the preparation of digitalis tinctures. इसमें होता है मेन डिजिटॉक्सिन, डिजॉक्सिन, डिजिटॉक्सिजेनिन. ए डिजिटॉक्सिन दैट इज C41 H61 O13 और जिटॉक्सिन में होता है C41 H64 O14. डिजॉक्सिन C41 H61 O14. इसमें होता है ए ग्लाइकोन और ग्लाइकोन, टू कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं मेन. ए ग्लाइकोन पोर्शन होता है और ग्लाइकोन पोर्शन होता है. ए ग्लाइकोन पार्ट ऑफ कार्डिक ग्लाइकोसाइड दैट इज डिजिटॉक्सिजेनिन, डिजॉक्सिजेनिन, जिटॉक्सिजेनिन. दीज आर नोन एज कार्डिनोलॉइड्स. सो नेक्स्ट इज स्ट्रक्चर्स और कार्डिनोलॉइड्स और एक ग्लाइकोन पोर्शन दैट शो कार्डियोटोनिक प्रॉपर्टीज़. मीन्स क्या इसका कि एक ग्लाइकोन पार्ट है जो डिजिटलिस का मेनली रिस्पॉन्सिबल है कार्डियोटोनिक एक्टिविटी लिए. सो नेक्स्ट वन इज स्ट्रक्चर्स. शुगर मोइटी आल्सो एसोसिएटेड विद ए ग्लाइकोन. इसमें होता है डिजिटॉक्सिन पहले, फिर डिजॉक्सिन, फिर जिटॉक्सिजेनिन. नेक्स्ट इट्स एक्शन एंड यूजेस दैट इज मेनली used for the treatment of congestive heart failures. So also useful in failing heart with normal rhythms as well as failing heart accepting articular fibrillations. Also mainly show cardiotonic action on myocardium and increase force of contractions, cardiac tone. Also stimulate the refractory period of cardiac muscles also. So heart may slow down by its direct action on oroculroventricular conduction of sinoaortic nodes. Digitalis is given in toxic dose that can show different symptoms in heart failure patients. So that can be used as a prophylactic for old peoples with atherosclerosis or hypertension, so that can develop heart failures. Digitalis glycoside don't cure arrhythmia but improve the condition of heart. Means क्या इसका कि not used for the treatment of arrhythmia when irregular heartbeat, but it can improve the conditions of heart. So only used as a cardiotonic. So next digitalis glycosides. First one is digitoxin. Digitoxin क्या है? White क्रिस्टलाइन पाउडर है, ऑर्डरलेस, इनसॉल्युबल इन वाटर, सॉल्युबल इन अल्कोहल. सो इसकी यूजुअल डोज है 1.5 mg.
and maintenance dose 0.1 mg. So usually used in the form of tablets. नेक्स्ट डिजॉक्सिन. डिजॉक्सिन भी क्या है, वाइट पाउडर है, इनसॉल्युबल इन वाटर है बट सॉल्युबल है अल्कोहल. इट्स मेनली प्रिजर्व इन लाइट रेजिस्टेंस एयर टाइट कंटेनर एंड हैज़ कार्डियोटोनिक एक्टिविटीज़ एज सिमिलर टू डिजिटलिस. So in purified form, it's used intravenously for rapid digitalization. Also used in oral form. Usual dose 0.5 to 2 mg or maintenance dose 0.25 mg. Next is lentosid. Lentosid, it's a crystalline powder, odorless, hygroscopic in nature, absorb water or absorb moisture, insoluble in water but soluble in alcohol. So it should be stored in airtight container. Next one is ubin. Ubin, that is a glycoside obtained from the seeds of Strophanthus gratus. Properties: odorless, crystalline powder, mainly affected by light, so should be stored in light resistance containers. Irregular absorption from gastric tract, so used parenterally. इंजेक्टेबल फॉर्म ही यूज़ होती है इसकी. नेक्स्ट है डेस्लोएनोसाइड्स. इट्स आल्सो ए डिजिटलिस ग्लाइकोसाइड, डिजिटऑक्सोजेन इन ग्लाइकोसाइड बाय डीएस्टाइलेशन ऑफ लेंटोसाइड सी. It's also given by injection for rapid digitalization or in emergency situation. Next one is anti-rhythmic drugs. Anti-rhythmic drugs क्या है, जो हमारी हार्ट बीट को रेगुलेट करेंगी. कार्डिक रिदमिया, irregulation beating of heart. So drugs which correct this defect or which regulate the heartbeat, these are known as anti-rhythmic drugs. So they bring about a depressed effect on the heart and reduce cardiac activities and prolong the refractory period of cardiac muscles or reduce the successive contraction of heart. जो एक्सेसिव कॉन्ट्रैक्शन हो रही है हार्ट की, उसको रिलैक्स करके prolong टाइम के लिए कार्डियक मसल्स की रिलैक्सेशन और डिप्रेशन इफेक्ट्स होगा एंटी रिदमिक ड्रग्स का. फर्स्ट वन ड्रग इज़ मेनली यूज्ड फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ अरिथमिया, दैट इज़ क्विनिडीन सल्फेट. क्विनिडीन सल्फेट क्या है, एल्केलॉइड्स है क्यूनीन, मेनली obtained फ्रॉम द स्पीसीज ऑफ सिंकोना. So it's in white needle-like crystals, mainly soluble in water, freely soluble in alcohol, also protect from the light. So its main uses क्या है, it depress myocardial excitability, prolong the conduction time or refractory period. So mainly treatment of articular tachycardia or flutter or fibrillations, mainly in the form of tablet, dose 200 to 400 mg mainly used. It's mainly used IV or IM. Next, procainamide. Procainamide, it's 4-amino 2-diethyl amino ethyl benzamides. It's also a yellowish crystalline powder, hygroscopic in nature, antirhythmic or antifibrillatory agent, depress the myocardial excitabilities, so prolonged conditions. Also well tolerated by body, so in the form of tablet, capsules or injections. Mainly used, usual dose is 1.25 or 500 to 75 mg mainly used. Next, disopyramide, that is 4-diisopropyl amino 2-phenyl 2-pyridyl butaamide. That is mainly used as a myocardial depressant, mainly used for treatment of arrhythmia, that is 3 to 800 mg dose. Next is lignocaine. Lignocaine क्या है, हमारा लोकल एनेस्थेटिक, पर्टिकुलर पार्ट की सर्जरी उसमें उसको एनेस्थाइज करने के लिए हम यूज़ करते हैं लिग्नोकेन. लिग्नोकेन क्या है, 2-diethyl amino acetone 6-xylenide hydrochloride, that is a white crystalline powder, freely soluble in water, alcohol or in ethers. It also increase conduction or decrease the refractory period of heart. So membrane depressant properties. The lignocaine injections used for the purpose that should not contain adrenalines. Next one is verapamil. verapamil क्या है, कैल्शियम चैनल ब्लॉकर है. कैल्शियम चैनल्स के ऊपर मेन एक्शन शो करती है जो कैल्शियम चैनल ब्लॉकर है, दैट इज़ verapamil. verapamil क्या है, हमारा white powder, odorless, soluble in water, that is mainly used in the form of injections.
as a calcium antagonist, so block the entry of calcium into the myocardial cell. मायोकार्डियल सेल्स के अंदर कैल्शियम की जो एंट्री है उसको ब्लॉक करती है और एक्ट एज ए एंटीरिथमिक एजेंट. नेक्स्ट इज मैक्सिलेंटाइन हाइड्रोक्लोराइड्स, दैट इज 1-methyl 2,2,6 xyloxase ethylenamine hydrochlorides. It's a white powder freely soluble in water and alcohol or calcium blockage mechanism. It's mainly act by calcium blockage mechanism or mainly show antiarrhythmic actions. So these are the other drugs which belongs to beta-adrenergic blocking agent or anticonvulsants categories. So mainly useful in cardiac arrhythmias. Another drug which show beta-adrenergic blocking property, that is propranolol, atenolol, etc. These drug act by blocking कैटेकोलामीन, जो कैटेकोलामीन को ब्लॉक करती हैं और मेनली कार्डियक स्टिमुलेंट है जो रिड्यूस कार्डियक एक्टिविटी और इनहिबिट बीटा एनर्जिक स्टिमुलेशन. फर्स्ट अनदर ड्रग इज पिडोलॉल, दैट इज आल्सो ए बीटा एनर्जी ब्लॉकिंग एजेंट, मेनली यूज्ड एज एंटीरिथमिक एजेंट्स. फेनिटोइन आल्सो यूज्ड, which is an anti-epileptic drug है, so mainly used for the treatment of cardiac arrhythmia. नेक्स्ट एंटी हाइपरटेंसिव एजेंट. एंटी हाइपरटेंसिव कौन से होंगे? जो रेगुलेट द बीपी, हमारे ब्लड प्रेशर्स को रेगुलेट करेंगे, उसको नॉर्मल करेंगे. दीज आर नोन एज एंटी हाइपरटेंसिव एजेंट्स. व्हेन ब्लड प्रेशर इज एलिवेटेड फ्रॉम नॉर्मल वैल्यू 80 to 120, जब नॉर्मल वैल्यू से ब्लड प्रेशर हायर होगा more than 80 or 120, this condition is known as hypertension. There are number of factors which can cause hypertension. When the blood pressure is elevated without any harmful effect on organs, means कि जब BP बढ़ा हुआ है, higher है, more than normals, but not any effect on organs, this condition is known as primary hypertension. Second condition is secondary hypertension, means when blood pressure is very high and it causes deleterious effect on other organ or impair their functions, that is secondary hypertension. So many drugs used to lower hypertension that can produce slow reduction of BP with prolonged effect. With increased dose it show prolonged effect and fall in BP. It should be effective orally. It should act at a small dose. It should not produce any side effect. So there are different drugs which can act as antihypertensive, like beta blocker, propranolol, atenolols. Next is the drugs affecting neurotransmitter at nerve ending, that is reserpine. रिजर्पिन क्या है? जो obtained from the food drug revolvia, dry roots or bark of revolvia serpentina act as antihypertensive drugs. So that is the revolvias contain natural alkaloids which are, that is known as reserpine, जो shows antihypertensive properties. And other are methoserpidine, that can deplete the level of catecholamine, to reduce the level of catecholamine at nerve endings. First one is reserpine. Reserpine, its structures, it's a white yellowish powder insoluble in water, springly soluble in alcohol and also in chloroform. It has a central nervous system depressant or sedative action, so mainly used for anxieties और साइकोटिक प्रॉब्लम, मीन्स की नींद न आना उस प्रॉब्लम के लिए, और फॉर डिप्रेशन पेशेंट्स. एंटी हाइपरटेंसिव प्रॉपर्टीज. सो सेंट्रल डिप्रेसेंट बाय डिप्लीटिंग कैटेकोलामीन, यूज्ड मेनली इन द फॉर्म ऑफ टैबलेट और इंजेक्शन, 100 to 500 माइक्रोग्राम डेली. नेक्स्ट मेथोसेरपिडीन. इट्स आल्सो शो action like reserpine, that is a microcrystalline powder, hygroscopic in natures, undergo degradations in acidic or alkaline medias, also show antihypertensive actions. Next, adrenergic neuroblocking agents. It's also used in hypertension. First one is guanethidine, bethadine.
ग्वेंथिडीन में क्या है, 2 पर हाइड्रो एजोसिन 1 आइल इथाइल ग्वेंथिडीन सल्फेट that can also block the release of non-adrenaline at nerve endings to deplete the non-adrenaline in the parasympathetic nerves. Next, bethadine also a sulfate of 2-benzyl 1,3-dimethyl guanthidine. It's also a white powder freely soluble in water but less soluble in alcohol. Adrenergic blocking agents, similar action like guanthidine. ये भी नॉन एड्रेनलिन को ब्लॉक करता है एट द नर्व एंडिंग्स और एट द पैरासिम्पेथेटिक नर्व टर्मिनल्स. नेक्स्ट इज गैंग्लियोनिक ब्लॉकिंग एजेंट्स. गैंग्लियोनिक ब्लॉकिंग एजेंट्स क्या हैं, जो ब्लॉक और प्रिवेंट द इम्पल्सिस थ्रू द गैंग्लियास. दीज आर नॉन एज गैंग्लियोनिक blocking agents. So transmission of impulse through the ganglionic synapse that is mediated by acetylcholines. So compounds block the electric events in ganglia both on sympathetic or parasympathetic antagonistic activities that are therapeutically useful mainly in hypertension, in peripheral vascular disorders. First drug is pentolonium tartrate, that is pentamethyl bis 1-methyl pyridonium tartrate. That is also a ganglionic blocking agent. Interfere with the nerves transmission of impulse at the ganglions, so block sympathetic, produce peripheral vasodilatations and also reduce blood pressure. So mainly used as antihypertensives. Parasympathetic blockage, so produce different side effect. Meclamylines. Next drug is meclamylines that also show ganglionic blocking properties. It does not contain any quaternary ammonium compounds, well absorbed, so use orally in the form of tablets. Side effect क्या है इसके, nausea, vomiting, constipation. Usual dose 2.5 to 60 mg. Next miscellaneous drug, जिसमें आ जाएगा अल्फा एनर्जिक लाइक हाइड्रेलाजीन, मिथिलीन, डोपा. फर्स्ट वन इज़ हाइड्रेलाजीन. इसमें फिथैल्जीन 1 आइल हाइड्राजीन हाइड्रोक्लोराइड्स, that is a white crystalline powder soluble in water but insoluble in alcohol, sterilized by autoclave. Antihypertensive properties, so mainly used for early or essential hypertensions. Next methyl dopa, that is 3,3,4 dihydroxyphenyl 2-methyl alanine, that is a yellowish powder used orally in the form of tablets. Next, methyl dopa also antihypertensive drug, lower the BP because its conversion into alpha methyl non-adrenaline in the central nervous systems. So usual dose इसकी है 500 mg to 3 gram daily. Next clonidine hydrochloride, इसमें 2,2,6 dichloropheniल amino amidazoline hydrochlorides, mainly used as an antihypertensive or another used in migraine when headache, or mainly used in the form of tablet or injections. So IV dose इसकी है 150 to 1800 microgram daily. Diazoxides इसमें है 7-chloro-3-methyl 1,1,2,4 benzothiazidine 1,1 dioxide. It's also used for the treatment of hypertension. So usual dose 150 to 1000 mg, mainly used for hypertension, or also show structurally similarity to thiazide diuretics but not act as a diuretics. Next prazosin. prazosin में क्या है, 2,4,2-furyl prazine 1 आइल 6,7 dimethoxyquinazoline 4 आइल amine hydrochloride. It's also a odorless powder solubility in water and alcohol, so given orally as a tablets, that can act mainly onto the peripheral vasodilator, direct action or smooth muscles, so alpha adrenoreceptor blocking properties. Next step, paraxylene. Paraxylene is N-methyl N,2,2-propenyl benzylamine hydrochlorides. That is also a white powder given orally as a tablet, so that is a monoamine oxidase inhibitors. So hypotensive agent है, act by accumulation of false transmitter substance octapamine
ऑक्टेपामीन एट द न्यूरॉन, सो प्रोड्यूस हाइपोटेंशन, मीन्स कि बीपी को रेगुलेट करता है, रिड्यूस करता है। नेक्स्ट वन इज़ लिपिड लोअरिंग एजेंट। लिपिड लोअरिंग एजेंट्स क्या है, जो हमारे कोलेस्ट्रॉल लेवल को मेंटेन करेंगे, गुड कोलेस्ट्रॉल लेवल को बढ़ाएंगे और बैड को रिड्यूस करेंगे। सो एथेरोस्क्लेरोसिस क्या है, भी जब हमारा कोलेस्ट्रॉल लेवल हाई हो जाता है और हार्डनिंग हो जाती है, थिकनिंग और हार्डनिंग ऑफ एन आर्टरीज ड्यू टू डिपोजिशन ऑफ फैट इनटू द ब्लड वेसल्स, सो दिस कंडीशन इज नोन एज एथेरोस्क्लेरोसिस। For the treatment of atherosclerosis, we can use lipid lowering agents. High level of cholesterol-free fatty acids that can cause atherosclerosis. In atherosclerosis, elasticity of arteries lost, lumens become narrow, so result in it will cause hypertension. So substance which reduce the level of lipids in the blood, these are known as lipid lowering agents. There are various type of hyperlipoproteinemias drugs. First one is clofibrat. Clofibrat में क्या है, ethyl 2,4-chlorophenoxy 2-methylpropionate. It's a colorless liquid characteristic soda, insoluble in water or miscible with alcohols, given in the form of capsules. It is used to reduce the plasma level of triglycerides, that is fatty acids types, cholesterol, also in hypoproteinemias or in coronary heart disease. Next one is nicotinic acid. nicotinic acid भी क्या है, वाइट क्रिस्टलाइन पाउडर है, पार्शली सॉल्युबल होता है इन वाटर बट मोर सॉल्युबल इन अल्कोहल और वाटर, बॉइलिंग वाटर्स. It also reduces the cholesterol level, so also reducing hypertension. Next one is वेजोडाइलेटर. वेजोडाइलेटर मीन्स कि जो डायलेशंस ऑफ ब्लड वेसल्स प्रोड्यूस करेंगे, रिलैक्स करेंगे ब्लड वेसल्स को. सो यूजफुल फॉर कार्डियक डिसऑर्डर्स दैट इंक्लूड्स क्रोनरी वेजोडाइलेटर और पेरिफेरल. दोनों होते हैं इसमें. क्रोनरी वेजोडाइलेटर जो डायलेट द ब्लड वेसल्स ऑफ हार्ट और पेरिफेरल वेजोडाइलेटर्स होते हैं. क्रोनरी इसमें आ जाएगा which are directly act on to the cardiac muscles and produce as a relaxation, so increase blood supply to the heart. like angina में क्या होता है, chest pain होता है, blood supply कम और डिमांड ज़्यादा होती है. सो इस कंडीशन में हम देते हैं क्रोनरी वेजोडाइलेटर्स, mainly useful in angina pectoris or useful in anginal attacks, so these are known as anti-anginal drugs. सो बेसिकली इसके लिए जो इम्पॉर्टेंट ड्रग यूज़ होती है दैट इज़ ग्लिसरॉल डाइनाइट्रेट्स, दैट इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट एंटी एंजाइनल ड्रग्स. दैट इज़ ए रिलैक्सेंट बट डज नॉट पैरालाइज द स्मूथ मसल्स. दैट एक्शन इज़ नॉट प्रिवेंट बाय एनी एजेंट्स दैट कैन डिक्रीज द ब्लड प्रेशर, सो यूज्ड एज ए प्रोफाइलैक्सिस और ट्रीट अटैक ऑफ एंजाइना पेक्टोरिस. Mainly effect appear after 2 to 3 minutes that the tablet dissolve into the mouth. Usual dose 0.2 to 0.6 mg. Next drug is amyl nitrate. Amyl nitrates means कि nitrates of 3-methylbutane 1-ol और nitrates of other isomers. ये होता है yellowish liquids with fruits odor होता है, insoluble in water but miscible with alcohol and chloroform. That should be preserved in airtight containers. So use mainly for emergency treatment of cyanide poisoning. amyl nitrate mainly यूज़ होती है cyanide poisoning को ट्रीट करने के लिए. नेक्स्ट इज pentarixthiol tetranitrates is also useful in cardiac disorders. It's a white crystals freely soluble in acetone but springly soluble in water. It dilute with inert material like lactose to prevent the danger of explosion. It can get absorbed from the gastric tract. Also release the nitrate ion and prolonged action. So usual dose इसकी है 20 mg to 3 to 4 times in a day. Next is peripheral vasodilator. Peripheral vasodilators क्या है? Peripheral vasodilator जो peripheral के ऊपर एक्ट करेंगे that is produced by different drugs like adrenaline, catecholamines act through alpha or beta receptors.
So the drugs of alpha-adrenergic blocking drugs that can produce vasodilations by competitive inhibitions of alpha-adrenergic receptors. So other drugs producing non-specific relaxant effect on the smooth muscles. So the drugs we checked on peripheral vasodilators वो हैं हमारी फिनॉक्सीबेंजामीन, टोलाजोलिन, फिनटोलामीन, थाइमोअमीन, आइसोक्साप्रिन, इनोसिटोल, नाइकोनाइट्रेट, डिल्यूट आइसोसॉर्बिट डाइनाइट्रेट जो यूज़ होती है एक्यूट ओरिजिनल अटैक के लिए। यूजुअल डोज इसकी है 10 mg। नेक्स्ट है मिथाइल निकोटिनेट, आल्सो यूज इन रेनॉल्ड डिजीज आल्सो और एज ए वेजोडाइलेटर। यूजुअल डोज इसकी है 50 to 300 mg पर डे। थैंक यू।